Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus at makianib king sakripisyu ning misa, mabilug a yatu, daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan para king pangabilug da ring sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispos, ding sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan. Amen. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, panalangin mu kami. Kaluguran ming patulunan Santiago Apostol, panalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi. King balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring familia mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ming kalinis-linisan, abayan mu kami. Talakad tamu pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ting pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo a Anak mu, at uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sa ning ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King panalangin tamu deting makatuki. Para king kapasalamatan ding karelang pamilya, Chesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay Nicole and Kylie Ocampo, Rodel and Jinky Mañalac, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonas Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jelson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado and Eufresinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarasagat, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine Apimuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Elsia Claire, Gabriel, Ella, Quincy, Laban, Elizabeth, Eduardo, and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Jerry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Manabat family, Buan, Angeles, Dimacali, Nulud and Saukong family, Gosum and Taginod family, Tony Mendoza, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred, April, Aliana Marie, Anjo May Kayanan, DJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Asmin and Bong Minabes, Tess and Romeo Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, para king birthday nang Winnie Regala, para king safe travel nang Marina Velasco and family, para king kayadwanan da ri Loravel Mañalac, Manlutak, Medina and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Iron Clear Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Jermaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Tita Gosum, Crisanto Santos, Jacqueline Bautista, Ida and Robert Manalili and family, Joshua Angeles, Jay and Chica Rayon, Nina Gonzalez, Janelle Serrano, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan. Twinkle Boqueo, Lara Reyes, Mark Ivan David, Danilo and Nancy David, Brian, Brenda, Robe Cartman Lutak, Rico, Bessie, Chen Chen Dueñas, BJ Fatima Dolly, Martin, Sofia, Banji Manlutak. Para king kapaldanan da ri Jermaine Victor Pancher, Lucia Flores, Marieta Rogelio, Wela, Raquel, Rael, Eric, Roman, Edna, Cyril, Joel, Janjan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Josie Hinco, Pablo Giao, Lucia Flores, Rogelio, Marieta, Roman, Joel, Edna, Nino Sahagun, Cecil Manlutak, Banji, Brian Manlutak, Cesar, Boy Guanlao, Lourdes Malyari. Mika-second collection tamu pu karing mesalanta king Bagyung Christine karin king Bicol Region. Ken pung November 2 anggang 10, gampanan taya ing kekatang novenario para karing kekatamung miyangu bie kapatad. Ding misa maganap king Campo Santo itang alas 5 ning gatpanapun. King November 10, mikamisa tamu king Campo Santo itang alas 6 ning abak, kambe ning pamamendisyun karing puntud. Paganaka pu na atin pa murin pung misa king kekatang parokya itang alas 6 ning abak. Agkatan mi la pu ring sablang miyembru ring organisasyun a makabilang karing susuyu king liturhiya o liturgical ministers, kambe ring martial at youth ministry, king metung a General Assembly, ban pisabian ding tuntunan karing miyayaliwang kapagmasusyan king daratang a kapiesta ning Kristong Ari, anggana king panaun ning Adviento at Paskung Pangabait. Maganap pu iti king November 10, 2024, Domingo, kayari ning misang alas 9, king Bale Ugnayan ning Betis. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. Luguran ming Dios, luguran ming kalupa mung tau, o iting pekamakuyad nang diling utus ning Apung Ginu king kekatang ebanghelyo ngeni. Karing sablang penandit, migkulang tamu king lugud, manyad tang kapatawaran king Ginu. Ginung Jesus, sana makirake kami king lugud mu, a ating masabal karing sablang tau, at pepakayap karing karelang kapanandaman. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, sana makirake kami king lugud mu, a kakaul agyang karing palpikasala at gilutan ning lipunan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, sana makirake kami king lugud mu, a minyadsad kekaba ning dalan, tinggap agyaman king kamatayan, ban akabus ding alang katuliran, ding alang pasalamat, ding mangasya sa pusu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a bukud ming Ginu, paintulut mung aluguran na ka ning balang metung kekami, kambe ning metung a pusung milalablab, metung a kaladwang masigasig, ning matenakan a pamisip at alang kupas a sikanan. Uling ika ing Dios at ika ing minunang linugud kekami. Paintulut mung akilala mi ya ing larawan mu karing kapatad mi, at aluguran mi la antimo nung makananu mung kaluguran. Bustan mung iti ya ing daun a ikatula mu at munye ligaya keka, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, "Tumakut kayu king Ginung kekayung Dios, tuparan yu ring keyang kautusan karing sablang aldo ning bie yu, at ding keyang palatuntunan at kautusan a ituru ku kekayu king aldo iti. Antimo rin ding anak yu, at ding maging anak da ring anak yu, ban kumaba ko bie. Inya makiramdam kayu, o memalen ning Israel, at mamintu. Kanita mipakayap kayu, at mipala kaniting labuad a mamagus king gatas at pulut panilan. Antimo ing pengaku ning Ginung Dios karing makatua yu. Makiramdam kayu, o memalen ning Israel. Ing Ginung kekatang Dios, ya ing bukud Ginu. At luguran ye ing Ginung kekayung Dios king mabilug yung pusu, king mabilug yung kaladua, at king mabilug yung sikanan. E yu la kakalingwan deting kautusan na sasabian ku ngeni kekayu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kaluguran da ka, Ginu, ika ing sikanan ku. Kaluguran da ka, Ginu, ika ing sikanan ku. Ikanta taya pu. Kaluguran da ka, Ginu, ika ing sikanan ku. Kaluguran da ka, Ginu, ika ing sikanan ku. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaku ing Ginu, anti yang batung maragul a e maugun, anti yang kutang matibe a babie kaligtasan. Kaluguran da ka, Ginu, ika ing sikanan ku. Ing kakung Dios, batu ya waring pagsantungan, a maglualu kaku at anti yang kalasag ku. Purian ya ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sabla kung kasalang. Kaluguran da ka, Ginu, ika ing sikanan ku. Ing kakung Ginu, mabie ya. Mipuri ya ing kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku yang purian. Mangaragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang ari. Papakitanan ne king manatiling lugud ing keyang pinili. Kaluguran da ka, Ginu,